Bé, després d'aquesta llau de veritats amagades, de denúncies que ens posen els pèls de punta, la mare del Tano, com deien abans, ara ens acompanyaran tres companys en el segon apartat. Un grup molt violent. Es diuen els Violents. I d'un moment a un altre apareixeran per aquí entre el públic, no sabem ben bé per on, i ens recitaran poesia de la bona. Atenció! Les habla la poesia, quiero decir. A continuación, procederemos a identificar la realidad. Si se quedan sentados y colaboran, no les ocurrirá nada. O quizá les ocurra todo, como ha pasado hasta ahora. Bien, y ahora vamos a leer unos poemillas, aquí con unos compañeros del cuerpo. Gracias. Se han armado con enormes tijeras, con afilados cuchillos, con despiadadas hachas para cortar y recortar, cortar y recortar, para cortar y recortarnos la vida como figuritas de papel. Nos han recortado la vista para que no veamos más allá de las pantallas y los carteles publicitarios, los oídos, y nos han vuelto sordos frente al gemido de la tierra que estamos matando y al llanto de las mujeres, de los niños y de los hombres que sangran su miseria. Han cortado y recortado la verdad hasta convertirla en mentira de patas cortas. Han recortado nuestros pasos, levantando muros de intolerancia, prohibiciones sobre prohibiciones, vertederos de prohibiciones podridas y hediondas. No fumes, no bebas, no jodas, no fumes, no bebas, no jodas. Y siempre jodiéndonos. Cortan y recortan con tijeras llenas de la herrumbre que nace de su codicia y de su bilis. Cortan y recortan la memoria para dejarla calva de recuerdos, para que confundamos la diestra con la siniestra, la legalidad con la justicia, la manipulación con el orden, y olvidemos de dónde venimos, a dónde vamos y hasta la madre que nos parió. Cortan y recortan piernas, cabezas y hasta familias enteras en nombre de su orden y de su paz. Y así amasan y amasan billetes de paja que solo les sirven para quemarle sus ansias. Quieren cortarnos la vía que mantiene despierta nuestra esperanza y el suero que nos alimenta y el oxígeno que respiramos y las vendas que nos protegen, y así hincarnos un tijeretazo tras otro y recortarnos y desangrarnos. Quieren cortarnos y recortarnos, cortarnos y recortarnos. Nos quieren granitos minúsculos de arena en medio de un océano para debilitarnos, para confundirnos, para que perdamos la conciencia de que no somos arena, somos montaña, somos volcán que ruge y que arde, capaz de engullir a los que nos cortan y recortan hasta convertirlos en ceniza. Somos marea capaz de arrastrarlos y arrojarlos contra las piedras. Somos tormenta, somos conciencia, somos conciencia, somos conciencia, capaz de hacer temblar a la tierra. Gracias. Sueños. Los sueños no solo se sueñan para verlos despertar al despertar. Los sueños de cada noche mueren tras olvidarlos y por ellos no haber luchado. Persigue tu estrella sin herir tus sentimientos, sin perder tu aliento y con mucha paciencia. Piensa que siempre ganas, puesto que siempre aprendes. De cada derrota algo se logra. Persigue tu estrella sin herir tus sentimientos, sin perder tu aliento y con mucha paciencia. José María Roca. Manifesto. Sombras de miedo en la faz de todos. La sangre latiendo cada vez más fuerte. Una mano en el aire grita injurias. Un momento. La noticia no fue demasiado difundida entre los medios, pero lo podéis contrastar en internet. Llanto por Félix de Ribarroja. Un hombre se quema lo bonzo en Valencia tras perder su empleo. Cayó como una estrella fugaz, ardiendo de rabia e impotencia. Dejó un rastro en el cielo de incandescentes lágrimas rojas,
y la lluvia ardía en las pupilas de cientos de miles de estrellas, mientras sus cenizas descendían como sutiles copos de nieve. Quiso el sol frenar la noche, dictó un decreto, reformas, recortes, pero la noche avanzaba. Quiso el sol frenar la noche, compró a los jueces, se vendió a los bancos, pero la noche avanzaba. Quiso el sol frenar la noche, mostró sus porras, vertió sus gases, pero la noche avanzaba. La noche avanzaba y caía como una garra sobre el cuello de las doncellas adineradas. La noche avanzaba, la noche avanzaba. Y el sol retrocedía sin carbón para sus lámparas. Gracias. Si un ángel bajase del cielo con el cuerpo de una mujer y la hermosura del universo, si tal fuese su belleza que quebrara la razón humana, si tal fuese su belleza que venciera el peso del cuerpo, sentando de rodillas a todo hombre, si este ángel quisiera, si este ángel desease enamorarse y vivir como un mortal, y si yo fuese el escogido, le diría no, porque nunca sería el hombre libre que soy, nunca sería el mismo que atado a la belleza, sería posesivo, presumido, arrogante e insoportable. Le pediría que volviera al cielo, o que buscase un hombre que no fuese yo, o que fuese menos bello, que fuese menos objeto, sin cambiar su buen trato, bondad y compromiso.